Þessi úrslit títu að HK gat með sigri haldið sæti sín í deildinni. Sú von lifði hins vegar skammt því leikurinn var rétt ný hafin þegar Jóhannes Kristinn Eftir hálftíma leik var Benóni Breki Andrésson feldur innan teiks, víti og rautt spjald. Útliti dökkt fyrir HK. Benóni steig sjálfur á punktinn og skoraði sitt 17. mark í sumar. Hans 18. Kom strax í næstu sókn og jafnaði hann þá Viktor Jónsson, leikmann IA, sem sá markahæsti í deildinni. Ljóst að fallið blasti við sama hvernig færi fyrir vestan. Þá fór allt á þróttaravelli að snúast Benóni Breka og hvort hann gæti bætt við. 19. Mark hans kom á 51. mínútu leiksins, orðinn markahæstur í deildinni og búin að jafna markametið í efstu deild. 20. Markið kom á 67. mínútu og því enginn skorað fleiri á einni leiktíð í efstu deild þó Benóni hafi vissulega spilað fleiri leiki en forverar sínir sem skoruðu 19 mörk. Hann lét hins vegar ekki þar við sitja, hann skoraði sitt 5. Mark í leiknum undir lokin og þá skoraði Alex Þór Hauksson 7. Mark KR undir lokin. Örlög HK því ljós. Mér líður bara ömurlega. Kenny með slakan skalla hann að beinta á Ásgeir sem að skora hér. Fyrsta markið nýti sér þessi mistök Kenny Choppart. Hrannar letar inn í teginn kemur með sendinguna hér. Og Rodri að tvöfalda forystu káfamanna. Þetta var einf... Magnús gerir vel að koma boltanum hann á Fred. Fred getur nú að keyrta og Hans Viktor leggur hann til líða Tryggvi Snær með frábært mark fyrir framara. Ásgeir, hann var ekki ránstafur hann að Alex Freyr satt eftir á fjær. Ásgeir, einn á móti markmanni, leggur hann fyrir markið og Hallgrímur Mar að skora. Bjarni. Hér Hallgrímur Mar togar niður og fær vítaspyrnu, Kenny Choppart brotlegur. Hann sá eftir þessu áðan og gat ekki annað en dæmt strax núna. Hallgrímur Mar, hann klárar þetta örugglega sem teir Ólaf Ísó. Við erum út til vinstri, þetta lítur ágætlega út hjá næsta liðinu eða hvað, sendingin á Fatai, Fatai á vinstri, Fatai er að koma vestra yfir á 23. mínútu. Kárar þetta fagmælega nígrímaðurinn. Fylkismenn ekki gefan til vestra hana, það tók smá nokkra mánuði að klára þessi skipti en hérna eru fylkismenn að komast í góða stöðu og þetta jöfnunarmarkið, já, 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 frábælega klárað hérna. Stefánsson kemur góða sendingu í áttina að Þórði Gunnar í fyrirgæstu kemur sendinguna fyrir markið út í teginn og hérna kemur afgreiðslan úr í netinu frábærlega klárað hjá Matthías Prest sýnismið Sýnó Prest Neinó Kumi Tyrfjússon fyrirgæði hann kemur sendinguna skallin hérna og þessi skallin fyrir væntalega upp í hendina á Morten Olsson og hann að dæma vítaspinnu Já já Fylkismenn að fá vítaspinnu hérna á 80. mínútu sem að gera þetta þetta ekki á punktinum á móti Eskileirinn setur þetta á mitt markið og kemur fylkismönnum í 3-1 hérna á 82. mínútu Flottan bolta hér út í hægri á Heiðar. Heiðar setur hann nýr upp í hornið á Óla. Óli nær þessu. Setur hann nýr út í teginn og hér fyrsta marki komið. Frábærlega gert hjá stjörnunni. Óli Valur með sendingun út á Hilmar. Hér skotar marki og þeir jafna þetta hér. Sigurður Bjartur. Ronni með langa bolta fram, frábær bolti fram og hér Emil og Emil skorar strax fyrir stjörnuna. Þetta náttúrulega ekki nóilega gott hjá FH-ingum. Já Sigurði, það vinna einhver sigur boltan hérna, hér Kjartan. Langar í skotið og fer í það og steinleikur í netinu. Já Kjartan í Kára, þetta var alvöru. Boltin hér út að hérna með henni Jón. Kýrir með hann hér innan teginn og setur hann fastan fyrir markið og þetta sjálfsmark!
Þórðumann. Það er ekki að lifta honum yfir Erik Sandberg. Tappaði bolti hjá skaganum og hér Sigurður Egill. Hann lætur vaða! Hann skorar bara! Sigurður Egill Lárusson! Hamrar bolta bara hér! Ég Albin Skólund og fær utan á hlaupi frá Sigurður Egill. Sigurður Egill kemur með hann hérna inn á teginn og hér Patrik! Patrik Pedersen! Að koma Valsmönnum í 2-0! Hér Jón Gísli og þessi hálofta bolti. Fredrik kýlur í burtu. Steinar í skotið og þetta endar í markinu! Skagamenn koma sér inn í... Á, Patrik. Patrik tekur hundar með sér á ferðinni. Patrik stendur þetta af sér. Patrik Pedersen komin inn á teginn, reynir að koma með Jónatan Inga. Skagamenn hins í burtu. Skagamenn hins í burtu, beinta á Tryggva. Tryggvi! Frábært! Gylfi með hotspinnuna. Ó, þessi bolti verið slána og Albin stangar hann síðan í netið. Albin Skólund kemur Valsmönnum í 4-1 og hann virðist meiðast hér í kjölf. Hálfleik og klára þetta og það er... Hægist aðeins á þessu, setni hálfleik. Bara eðlilega. Gylfi inn í völlin, kemur lengra. Gylfi fer síðan í skoti! Hérna áfram, en verið það. Ha-ha-ha, sjáuðu þetta! Þá kemur Jónatan Ingi, Lukas Logi að koma inn á fullu. Opnar fyrir Lukas Logi, frábært hlaup hjá Patrik hinum megin. Lukas Logi! Hann 6-1! Þvílík sótt hjá Valsmönnum! Þetta var rosalegt! Þetta var transition! Kemur sendingur inn á teginn, Ísak þar, Karl Friðlöfur missir ánum, Ísak! Snær Þorvaldsson er að skora fyrsta marki hér í þessum úrslitaleik, bestu deildarinnar 2024! Aron Bjarnason fekk hann út að hæra með. Damir tekur bara snúninginn hérna og síðan kemur hann með fína sendingu á fjærstungina hér og kemur skallinn nýr í teginn, Höskuldur fær hann hér í teignum og skotið, og þeir eru komin í 2-0! Ísak Snær Þorvaldsson! Líktur hann mér fram, Kristoffer Inginar að skalla hann hér aftur fyrir Kristi Steindórsson. Kristi Steindórsson að heldur ennþá í boltan, líftur hann síðan hér á bakvið. Aron Bjarnason er að koma um í 3-0 hér! Íslandsmeistaratitillinn er á leið í Kópavoginn! Aron Bjarnason að gera sjötta mark sitt á leiktíðinni!